guys, selamat datang di channel aku, tutorial Lena Slime. Hari ini aku membuat slime dengan tiga bahan simple loh. Katanya kalau kita membuat slime, kita harus menggunakan lem activator atau lem final. Langsung aja ya kita ke tutorialnya. Dengan bahan sabun cair, aku menggunakannya Lifebuoy dan obat tetes mata. Dan ini lem fork dan juga wadah. Langsung aja ya kita tutorialnya. Nah, ini sudah aku masukin sedikit ya guys. Aku masukin sedikit aja. Dan aku menggunakan sabun cair Lifebuoy. Oke, ini sudah kita ituin. Kita menggunakan obat tetes mata. Berapa tetes aja ya guys. Oke, sudah, tinggal kita aduk deh. Oke, ini sudah, tinggal kita aduk deh. Nah, ini sudah menggumpal sedikit. Ini menggumpalnya cepat loh guys. Kita agak cepat sedikit ya biar cepat. Nah, ini sudah ya guys, sudah hampir menggumpal. Oke, tinggal kita bersihin aja.